Dopo me representas, mi estas el del Dörfler, mi representas la fac asocion el FAREC, Esperanto Ligo Filatelista, amica rondo de Esperantas collectantoi. Mi racconto, se, mi comincia per quelcai factoi pri la historio, chi pri la signifo de e questo de el FAREC. Gi ne pioniris en la movado. Fakte tui la filatelistoi comprenis che multo ni li povus profiti de Esperanto en sia internaziei contactoi. Do tial plurai gravai gazetoi in Francio presis articoloin pri kaj favore all'Esperanto. Dum en la Esperanto gazeto e comenzi saperi annonzoi pri corrispondado ca interchangiado. Cai tiam onic sentis la necesson de speciala fil terminaro. Do iam en 1903 René Lemaire verkis francan Esperantan vortaron. Cai en la iaro in 1903-1904 aperis aliai terminaroi, plurlingvai, inclusive de Esperanto. L'interessigio estis pri, ni diru, normala filatelo, cioè ne, cioè ne ancora esistis tion da filatelagioi rilate all'Esperanto. In 1922 estis fondita in Parigi la Interligilo, ufficiale organo della Internazia Ligo por Esperanto en Posto, Telecomunico ca Transportoi, redactita de Saget, Franzujo. Mi havas nur unu numeron de la revuo in 1947, kiu enhavas informojn pri la listigitaj poŝtmarkoj kaj tutaĵoj pri Esperanto. Nenio alia scieblas. Do ni vidu la gazeton de la Internacia Esperantista Kolektanta Klubo. El 1925, kun sekcio de migrantaj poŝtkartoj. Vi sias kiel funkciis tiu karto, ĝi migris de unu esperantisto al alia, oni skribis la daton de ricevo, la daton de forsendo, surmetis poŝtmarkon kaj plusendis al alia amiko en alia lando. Circa la jaroj 1920-dudekaj, Josef Takács, redaktoro kaj kunlaboranto de pluraj Esperanto-revuoj kaj fervora kolektanto, fondis la tutmondan asocion kolektantan, vidas la glumarko pri tiu asocio, kaj ekredaktis la revuon Tutmonda Kolektanto. Li verkis ankaŭ la poŝkatalogon de la Esperantaj Poro casai glumarcoi. Do scribis signor Takács, scribis al signor Gailard 1930 per cum propongo pri interchangio. In tiu tempo estis ancora aliei associoi, cae do Universala Filatelia Esperanto Clubo, che io donis in Marocco, in Casablanca, Marocco, che io donis e le buona la postmarco. Internazia Associo de Postmark Collectantoi estis fondita en 1946, membris en UEA de 1946 gis 1959. Gi donis Universala Postmarca Revuono, Britujo, ecde 1950 1 havis nur spazio nell'espero de El Sveduio, cae de nove in Gran Bitulio aperis la internazia Poŝtmarka Revuo, gis quiam oni ne scias. Interŝanĝo de bondeziroj inter du filatelistoj el 1959. Vi vidas tie ci estas ankaŭ la stampo pri la deksesa Brasile Congresso d'Esperanto. Emil Mihailov cai dottoro Hugo Foscolo. Alia socio, ecic,
Esperantazo in collectanta internazia clubo estis fondita la decunuan de novembro 1923 de Louis Obregian, loginta in Usono, vividas tieci. Foglietto priecic o case della unua data reveno, 1924, li redactis la revuon la Glumark collectanton. Ecica agadis croma in dec iaro in antau la fondigio d'Elf. La organizzajo per eis cefe pro ne el tenebla e quereloi aperintai ecce sulla pagioe della Ecic gazeto. Do, esperantistoi pazemai cae pazamai, tamen tre discutemai. De nove do coverto di Louis Obregian, annunciata la Unuan Internazionale Congresso de ECIC in Budapesto. 1969 aperas malgranda catalogo per stampo e postmarco e il donita de Italo. Dun la Cavardecoca Universale Congresso, Sofio, Augusto 1969, Sesdec tri convenis esperantista e filatelista e qui decidis fondi li filatelan ligon. Tium planon Hermann Heiss subtenis de comence, char shainis alli necesse havi specialan esperanto organizazion, qui fac conscie pritractas filatela in aferoin. Do, en 1960 la fondintaro convenis en Karl Marx Stat, non Chemnitz. Sulla coverto stampo pri Esperanto, occase della opdeca Esperanto dat reveno. L'Esperanto Ligo Filatelista, ELF, estis ufficiale fondita la 16 de julio 1964, jen la ses fondintoi. La informilo de Elf ricevis la nomon La Verda Lupeo. Dum la quindecunua Universala Congresso, Budapesto 1966, la Comitato de UEA acceptis Elf kiel aligiantan fac association, ec de 2000 gigas cun laboranta. 1966 aperas AREC, amica rondo de Esperantas collectantoi. Gi havis tiam dexep membroi, presidanto Ivar Paulson cae vicepresidanto Werner Heimlich. Gi ufficiale organo estis la Fenixo, gen la covril pagio de Fenixo. La informilo ricevis la nomano Fenixo perché gi samkiel la favela birdo ciam resto iuna cae forta. La unua aperis la unua de ottobro ses de coc redactita della dama esperantista Reinhold Jensen gis lia morto casinta en 1972. Dopo, con la passo della iaro e ogni changias cae rechangias la titol la cover il capo. Tio dependas della opinio e della gusto e della chef redattoro sed anche o de manza il problema e della capablo de grafichisto cioè fatte tre modesta i viestas e estis tiam. Post la forpasso de Jensen e funzis chiel redattoro dottor Antonio De Salvo Romo por quelcai numeroi. Iam poste licesis la redactadon por ec prisorgi la conatan religian Esperanto gazeton espero cattolica. 1960 la simbolo del Farek besegnita de signoro Hermann Menges in Nederlando. Gi estas ancora la simbolo usata de nia ligo. Autunne 1975 Arik conigis con Elf. Ec de settembre 1976 aperas la comuna informilo La Verda Lupeo Fenixon. Do, 1976
sepdexes aperis iam provisora in numeroi de la informilo fare de aul melo. E 1977 igis redactoro Rudolf Burmeister, Karl Marx Stadt, Chemnitz, chiamala Godorò, chiù gins orgis gis decembro 2000 decoc, dumentute dec iaroi. La esperanto filatelisto Dolfa Bartosik el Prago, fama del grafichisto nenorpri esperanto, de multai glumarcoi ex librissoi caite blu, de segnis en 1977 novan capon por la informilo. Do la elfarecano in 1977 convenas in Prago, legeblas diversa nome de fama esperantista in tutaso con stampo o case de la conveno de più conveno kai la rapporto la rapporto pri la attesto pri la conveno in Leipzig e 1980 do 1990 Koch, alia grava collaboranto de la Ligo estis Richard Hirsch, che zorgis pri la mailo stona catalogo, inclusivanta postmarco in stampo in tutaggio in glumarco in carialia in esperantaggio in betaurinde gine plu gestis compromenebile farita nur papere gi ne plu estis re eldonita la parto pri la postmarco existas nun ancau en digita forma oni estas prilaboranta e pri la catalogo de glumarco e stampo e che tutt'aso se della laboro estas vere giganta che la laboranto e netiom molto nombra do rea sciangio della covrilo che fine in 2012 la playlasta la titolo estas graficaggio de Triesta de Segnisto Eraldo Sepulcri do jen che l'aspectas non tempe la Verda Lupeo, che ho aperas tre foglie iare, e gi estas redactita de Bert Bonn cae Piton, cae mi estas la chef redactanto, cae in gi trovigas in forma e pri novai aperintagioi, foglie ne publicigas in forma in prima manovai filatelasoi gius trovitai, articolo e aperas articolo e pri filatela e cae principe historia in cae ne povas vidi laula titolo e de laula in havo de la gazeto coverto raccontas estas tiu ci coverto che raccontas sian historion rilate alla glumarco alla postmarco, cae alla stampo, cae alla tutta evento. Albert Bonn parolis pri glumarcoi, pli onno messagiloi, mi parolis, mi scribis de nove pri egiptai glumarcoi, James Piton, esperanto tra la censuro, cae do alia in poste temas pri novajoi filatelai, cae pri curiosagioi. Rilate all'informado, che maniere ni clopodas disfastigi nia in selo, nia laboro, cae esperanto incomponeble. Non tempo funzias toto eio pri la ligo bonege costruita cae prisorgita della competenta cae esperta filatelisto James Resende Piton el Brasilo.
Danke al Gi, fakte ne ricevis novain aliantoin. Bon volu noti la reta adresano che plesure navighi ene de Gi. Io estas uno pagio della hem pagio de El Farek, che ti vi povas vidi chi on fakte esperantisto e collectanto e kai filatelisto e collectas do postmarco e stampo in rugia in stampo in glumarco in diverse epoche e kai comprenneble anche un tempo postcarto e build carto e foto carto in kai anche ne dirò inclusività e estas la nomismatico con sia il medalo e pagilo e caimonero e poste mi racconto non io mette pri ena che estas faca associo con chi ne tre stricte con laboras alia i con collectindaso e estas insignoi telefon cartoi ex librisoi calendaroi, lotteri biletoi, congress cartoi, visit cartoi, affiscioi. Nun tempe mia play specifa collecto estas consistas el subscriboi de famai esperantistoi. Do, io mette pri ena, chio estas ena. Ien la prescriva i vortoi de gia iniziatoro signor Robert Bohm. Temas pri la fac gruppo Esperanto Numismatica Associo con retere vuo Esperanto Esperanta Numismatico. Ne instiga chialo estis la constato che in Esperantuio la propria tresoro de moneroi cae medaloi estas appena uconata, ec ne in la vasta rondo de collectantoi. Cai tiui chiui sias che vere existas tiei belasoi supposas che ili estas quante cae qualite tutte malgrave. Tial, una la cefa zela e della nova fac gruppo estas montri alle esperantistoi cae alla cetera mondo che esperantai numismaticasoi estas collectindai cae nepre pristudendai artefactoi. Da membro quanto dena crescis dum nur ses iaroi gis pli ol 140 hoc individuai membri cae 22 esperantai bibliotecoi cae museoi disse en la mondo. Do, ili onni raitas aligis in paghe, onni pagas nenion, ili ricevas per rete la revuon, cae do, tre bon chanson oni havas ricevi belan revuon. Tu estas premio cupono por lavor loro de un ostello, char certe vizias che oni usise tiu in monero. Dopo staligio che clarigo e per la funziado de tiu associo, postaligio ogni tui dicevo sperete, cio in iama per intain, cae seque cio in aperonta in numero, in qual numero in iaroi. Por havi informoin, bon volu noti la reta adreson, cae vi raitas anca o peti prob numero, no, tiel perché li può vidi per il tuo tema, tu estas il donita della Czech Banco Esperantista, tre rara yen signor Bon, che mi en lil don la movada foiro. Alia maniera po' propagandica e speranto che il filatelon estas contatti che il filatelon associoin che reteioin che i pioncini faras e c'è con successo. E che dei januaro 2021 e che estis stritta con lavoro con la reteiestro Roberto Monticini, Zorganta tre informo Rician reteion pri filatela e culturo che posta historia, il postalista.
se vi visito sotion e io non vi trovo so rubricon en kai pri esperanto gi estas du lingva itala kai esperanta tiu rubrico aperigas ciu monate artikolon pri esperanto en filatelo plie vi trovos ankaŭ kovrilojn de la organo Delt Arek la Verda Lupeo kun priskribo de gia enhavo ciam dua lingva jen kiel aspektas la Paggio, no? Kai CTUI estas l'articolo in Esperanto kai in l'Itala, chi per cui Zorgas Alessandro Bellucci, kai chi povas trovi cion cion gi non estas aperinta in il posta lista. Parto dell'articolo La lingua problema. Li apparigas anche la Revuo de Triesta Esperanto Socio, kai ancau alia e la Verda Lupeo, che mi diris, kai te plu. Do, ancau tio estas maniero por propagandi. Alia maniero por disconigi nia lingvon kai nia temon estas la portopreno en exposizioi naziai kai internaziai. Che il Dauro e Fara sono la play competente ai diganoi, nome la brasiliano James Resende Piton. Ne presentis se Babele fosse distrutta. Gaido vi da sei esemplero in chi li presentis di un problema. No? Li fabis estas diversi capitoli. In tutte li presenti hokdek granda in paneloin, kai li parolis pri la babela confuso, la lingua ponte più influente, la ponto lingvo plei influa, kai la diversa i lingvoi, la li Internazionali lingue, gis non proponita e caite blu. Li partoprenis in virtuale exposizio organizita del Sudafrica Filatela Federazio pri Esperanto tra la cribrilo e de posta censuro, ti onli faris passintaniaron in Sudafrica, che mi ambiris. Kai tio ci che on li presentis estas vere grava kai historio plena expozicio. Li ricevis la plej altan uno altegan poentanon la Van Mijlen medalon. Li presentis diversa in poscartoi en kiu aperas Esperanto. Ciao, che vi sia suggestis mal permessita lingua dum la unua e dua milito kai anche occasione interna in natia e militoi. Ci ti è sta scritta che è sta mal permessita anche Esperanto. No, chi è sta la celoi de El Favec? Comprenevole informi sia i membri per i filatelagioi, postmarco, stampo e tutt'altro, sed anche per i glumarco, i mono, medaloi, moneroi, posto che i bilcartoi, nome per i cui interesse esperantaggio. Clopodi che la membro è successo un havi buona in che recta in contact rilato in se le intersangiadon che informi per esperanto in la ne esperantista e filatela i rondoi. Il fare cano e partoprenas en exposizio in azia internazia me iam diris. Ogni ciu iare convenas ocasi de ucoi, sed anca organizas ne ofte bedarinde, conveno in cadre de exposizio filatela i foiroi cae simile. La decocan de settembro 2013, il Farek, che è attuale presidente, estas ecde 2006, Eldo Derfler, Farigis in Slovenia du poshmarkoin, ie du diversai valoroi, presentantain gian emblemon kai la fondo daton. Jen, kiel ili aspectais, gi surhavis,
primo actualigitam simbolon, tamen respectanta la originalon, cae estas en la ronde citie estas la fondo jaro. En 2001 ni partoprenis en la filatela foiro Sberatel en Prago. La rincontigio estis organizita e Peto Ciurdula, zorginta per la convenejo, cae Vlada Hazala, zorginta per tiu ci bela tutajo, esperanto tutajo, cae stampo. Tamen, antau la fondo de Elf, existis ancora aliai landoi, aliai cluboi filatelistai, ciui foie estis sectioi de nazia au loca tiutema socio. Universala Filatila Esperanto Clubo estis fondita in 1944 in Casablanca, Marocco, kiu redactis la revuon La Poŝtmarko. En Drancy, Francio, estis eldonita, kiel rakontas la verda revuo, Estis fondita filatelista esperantista de Raoul Melo, kiu poste la aliĝis al Elfarek. Alia societo, Tutmonda Unio de Kolektantoj, fondita en Pollando. Alia socio esperantista filateleio en Pollando 1937. Cae bell'aspecta revuo estis eldonita in 1946 in Angluio. Gi estis organo de internazia asocio de postmark collectantoi. Cae nun io meteni rigardu quelca in postmarcoi, quelca e la suffice in granda quanto da postmarcoi, chiui estis eldonitai. Tio ci, maldestre, cae Alte, tiu ci. Estis la unua postmarco kiu aperis kun la scribo Esperanto. Ver dire ne temas pri postmarco, char tiu ci estas la postmarco. Kai tiu ci parto estas nomata talono. Oni usas Chiam oni e donis in Bavario tiu postmarcon, e oni donis spazon al diversai agenteioi, commerceioi, calche plus, spazon por sia reclamo, cai. CTR metis la reclamon, ristorazio vegetarana. Ristorazio nomita Esperanto. E la daŭro de la jaroj, do ni diru ekde 1922, komencis aperi en Ruslando, en Sovetunio, la unuaj poŝtmarkoj kaj tiu disvastiĝis ankaŭ en aliaj landoj, Aŭstrio en la fino del 1949, in Cinio 1987, Brasile occasione della Nazia Congresso 1937, Belgio occasione del Congresso, Bulgario occasione della centenario di Esperanto. Jugoslavio 1953, occasione del congresso in Zagrebo. Tiu ci postmarco è uno dei più molte costai in la postmarca campo. Bulgaria di nuovo occasione della centenario della cent Iara data revino de mia maestro, de nove talono, vivu 2000,
Donita en Brasilo en la Iaro 2000, che do ti un dire se sta oficiala pas marco cioè rilate all'esperanto. Quancam la menzio per esperanto estas nove in la talono. Tu ci esti se donita in 2007 de Israelo, in Slovacchia o case de Uco in Nitra, che tu ci estas tre lasta il trovo. Pri postmarco il donita in Croatio in la Iaro 2015, tutte in hasarde, trovita de Ionia Ligano. Gestas dedicita al Tago de Sancta Valentino, che ogni aperigis la vort e la fraseton mi amas vin in plurai lingvoi, circa hoc dec sepre en tiu postmarco, cae inter la diversae lingvoi estas ancau in Esperanto. Vi vidas tieci, estas scribite mi amas vin. Do, bone, tiu estas Esperanto. Postmarco. Poste, inizia antau dudec jaroi, dec vin jaroi, cominci saperi la tiel dirita individuai postmarcoi. Nome, la posto, la nazia posto permessis che ancao la unuoculoi povo mendi la desirata postmarcon. Comprenebbe, ogni pagas suffice alte tiun desiron. Se tamen multae usas tiun eblezzon por propagandi Esperanton per de corrispondaggioi. Madrido usis farigis postmarcon Ucrainio en 1900 en 2017, Francio ancao en 1917, cae vidu tiu ci estis farita de Australio. Tiu ci estas postmarco, sed mi ricevis nenian informon pri gi. Do mi profitas dell'occaso por demandi al vi ciu vi povus esplori ciu eblas ancora aceti tian postmarcon. Do Monrealo in 2012 farigis postmarcon Slovenio ancau el donis occasione dell'assente Iarigio de Esperanto Societo Lubeana el donis gin. Slovenio estis donita ancau aliai postmarcoi. Belgio, Pollando, tio estas Austrio, rilate al Museo di Esperanto. Per tiu ci postmarco oni memoras la figuron, eminentan figuron de Coloman Lociai. Svitavi la Museo de Svitavi in Cechio. Farigis la postmarco in occasione della regione Filatela Exposizio in la Esperanto Museo. Japanio faris postmarco no, per la Esperanto Domo de Jaku Kagatake. Tiu ci estas vera curiosaso, nura curiosaso, estas postmarco il donita de ne existanta stato America, che nomigas Molossia, che havas sian presidenton, sian parlamenton, post officio, no, cari tie blu. Vi povas informigi per de
de Wikipedia. Do glumarcoi. Anche o glumarcoi, glumarcoi estis usita in multege, nun tempe malpli, char oni ne plus scribas, cae algluas al sia covertoi la glumarcoi. Tamen almeno UEA clopodas da origi di un tradizio, no? Do, vi vidas diversa in figura, gis la lastai, nur ci tio mi attentritiu, ci mi attentigas, gi estas la emblemo della internazia polizista associo, kiu havas en sia simbolo, la scrivo, en Esperanto, servo per amichezzo. Io ci estas ege grava. Do ancora postmarcoi pri eminentai amicoi de Esperanto, au ec mem esperantistoi. Do ancora tiui estas collectendae, char oto buivid estis tre attiva esperantisto, sed tre ege fama sciencisto. Martin Becker, cecoslovacchio, estis grava pentristo, scultristo, sed li estis anche esperantisto, kaj li produktis multajn grafikaĵojn por Esperanto. Guomo Lu anche estis grava ĉina persono, sed li estis esperantisto, same kiel Otto Dix, la germana Otto Dix. Postcarto, existas miloi cae decmiloi cae centmiloi da postcartoi, esemple citiui pri grammatico, por lerni Esperanto non perde de postcartoi personae pronomoi. Cefai suffixoi esperantai, tiui estas della iaro 1910-15. Perdono, yes. Ah, cae suffixoi. Postcartoi con stampoi. Jen la unua stampo che estis farita ufficiale in 1912, occasione della Cracova UCO. Stampo pri no, la UCO in Nurnbergo. La Cattolica Congresso, cae pri la pri fa exposizio cae convenio convegno pri Esperanto in la moderna lingvo. Uco in Romo 1933, stiamo la stampo pri Brasile Congresso in 1949. Florenzo UCO 2006, che è più belega per la Quina Asia Congresso in 2008 in Bangalore. Anche Triesto, che è la mia urbo, farigis stampo in occasione della diversa eventi. Sul tutaggio è la bella stampo di Bialisco Stocco. Alia stampo pri Zamenhof, japanoi, farigis ankaŭ por sia japana kongreso. Kaj nun tutaĵoj, kio estas tutaĵo? Tutaĵo estas postkarto, sur kiu oni ne devas meti la poŝmarkon, ĉar ĝi estas jam surpresita. Do. Tio è Danzico, in Ungario, de nove in Ungario. Tio è avviadista coperto con postmarco in Esperanto. 1986, occasione della centenario di Esperanto. Coreio, adia tutaggio in Slovacchia. Cai postcartoi, o anche UCT, existas un necredibile grande acquanto, principio prima maestro.
tio estas l'antaŭ estis en 1903, ĉi tio estas el 1905 kaj farita en Francio. Rigardu la belajn ornamaĵojn kiel oni volis glorigi mian majstron. Fotokarto kaj busto skulptita de mia majstro. Tio estis farita de Ludovico Rodo, esperantisto, pentristo, tre valora pentristo normale, anche franca pentristo, filo della pentristo Pizarro, sed li estis esperantisto. Tio ci estis pentraso farita de Moscheles, che estis gravega esperantisto, sed ancao pentristo. Jen che non che a maniere ogni omagis al Zamenhof. Tu ci estas itala glumarcoi kaj l'Esperanto li troviĝas meze de la stelo tie ci con angelo kai ciui acclamas lin, li estas citie en la trunco, in citio quarto estas de la iaro 1912, en cui aperai la plei famae eminentuloi de tiu tempo. Jen li estas comparata al Gutenberg, Gutenberg el trovis la presadon dum Zamenhof la universala lingvon. Tiu ci estis belega produttando de Israelo, jen alia in 1922, cari la profilo. Kaj nun virinoj en la epoŝkartoj. Do mi volis dediĉi la lastan parton ĝuste al virinoj. Vidu, ofte ili aperas, ili havis gravan rolon en la komenca parto, en la komencaj jaroj de Esperanto. Sed ciam ili laboris malantaŭ la kulisoj. Sed en la posta karto ili aperas ofte. 1905. Tre signifo plima na karto el 1905 al paco l'universala amo. De novo Ludovico Rodo Pizarro, che faris mem sia in bon desir carto in cai dubelai designajo per i virinoi el 1909 quar mamma patrino la patrino tero un umamo por ciu un coro por ciui sia i piedi sur pretas diablajon. Chi ne chatos ricevi tion belan bon desiron por la nova iaro? Feino Franza, con sulla hararo la kvinpinta stelo, invitas alla unua congresso della Franza Esperantistoi en Lyon, aprile 1901. Kiu povus resisti ŝian inviton? Oh, ŝi estas la fama Alice Leontine Farger. Havu fidon, ne successos, si tie l'incitas in ciuin, circa si hai eldonitai esperantasoi. Do, si estis tre grava esperantistino en la 1900 decai cae poste iaroi. Francino, nasciginta en 1869, fondis en Liono la esperantistan heimon, malfermitan al ciui esperantistoi. Si estis direktorino de l'Esperanto oficejo en Liono, tre grava propagandisto per karikaturoj, kartoj kaj glumarkoj.
Ofte la pri congressa i carto e plibe l'aspectas pro charma bindo de virino. Per placia calligrafio, la bellulino scribis la unuan versajon dell'esperanto himno. Sur sia capo la stelo, harmonie covranta e sian admirindan corpon, la vesto faldoi. Si sidas sur la mondo, tra la mondo, per uno lingua esperanto. E sia i piedoi e revuo covriloi, la ondo di speranto tra la mondo, la espero, internazia, scienza, revuo. Virino gravas anche in la sporto, in la scienzo, poscarto per la exposizio per mara ferro, i mara higieno, sporta e ginnastica e congresso in Genova, 1924. Si admiras la suna disradiantant ce la horizonto, ie chiesa centro la verda stelo. Ien belega carto, cae, chia stilo, chia elegantezzo in la poso de virino el 1926, propagandanta la Dresdenan Association. Rara carto, il donita della laborista gruppo en Nürnberg, in chiesa centro stava rouge colora bildo de rava virino, tenanta in la destra mano designation, ne, in la maldestra mano designation pri Ludovico, ca in la maldestra la radiantan verdan stelon. 1912, centre, unua vice, Clara Zamenhof, la plej grava esperantistino in la tuta mondo. Sen kies amo kaj helpo al Ludoviko, eble Esperanton ni ne estus lernintaj. Ni semas kaj semas, precipe ni virinoj. Kore dankas vin pro la atento, Elda Dörfler. Wow. Tro longa. Do ne ne terure gravas, ĉar vi estas la lasta, do homoj povas. Bone. Se vi okay, havas bon demandojn, se vi in... havas proponojn, mi estas preta. Mi havas respondon al via demando, Elda. Yes. Pri la postmarcoi de Australio, mi facte organizis ilin de la Australia post compagnio, Australia Post. Do jen, share screen. Jen pagio de la postmarcoi cun cae unu postmarco pli grandigita. Cae ni usis la desegnon de tiui tochemisoi, the language for world citizens, cae Australia Post havis offerton che oni povas mendi pagion da postmarcoi, dudek postmarcoi por contrao $25. Do la costo de ciu loca postmarco yes. Kutime estos dollaro kai dec cendoi, tamen tiwi costas nur dollaro kai dudec quin cendoi. Do ni nur mendis du pagioin por provo, tamen eble ni mendos mendos plu, kai eble ni po mi supposas ke iu sendis ret leteron al vi kun tiu postmarko, aŭ
E per dire ne mi persone sed io chiutias che mi collectas e transdoni al mille all'eteron, che il diable mi comenzis diri do chi e chi è gestas, chi è gestas. Che hai visto, questo immaginta che mi odiavo trovo la persona che gin farigis. Tu mi possedas ancora o che in il tiui? Fatte mi pensas che mi el donis chiuin de mi havis tamen eble aliai homoi havas kelkind se eblas mi volonte acetos mi tre volonte kai anche un bombolo informi nin se alian foion vi mendos alia in postmarcoi. Do vidu la differenza inter me clarigas momenton estas granda differenza inter la ufficiala postmarco kai la individua postmarco. Kai pri tiu afero ni plur foie ni discutiamo comenzi a sapere la individua in mia rondo, in la filatela rondo, ni comenzi a discuti ciù indas che ogni collecto tiu in cui do estas ne dino efemera in aso in ciù ne farita e propa besono cae sin laudo al minezias. E kai pritio ni mi kai ali amico parolis kun Jean Amourou. Jean Amourou ciò vi conas la nomen almeno de Jean Amourou li estis granda franca filatelisto kai isto principe historiisto kai li rispondo est mi alte estimis lin ĉar li vere estis granda kompetenta kai mi proponis tion ci demandon al li kai li respondis e vidu ili ne estas ufficiale farita de la diversa stato e se tamen tiu postmarcoi indicas la passo de la tempoi indicas la progresso au evoluo o malevoluo de ni afero tiu estas parto de nia movado. Kai chargi estas parto de la epoko en kiu ni vivas kai do ankaŭ tiuj laŭ mi estas kolektindaj kai do mi respektis tiun lian decidon mi mem daŭrigas kolekti ankaŭ tiujn poŝtmarkojn. To eble mi komentas ion. Mi tre ŝatas poŝtkarton kaj mi ankoraŭ skribas kaj ankoraŭ poŝtmarkon, sed la evoluo iras en la direkto ke junuloj eĉ ne scias kio fakte estas poŝtkarto, ĉu aŭ. Se mi demandas kiom kostas sendi poŝtkarton, ili havas absolute neniun ideon. Kaj kiel vi sentas pri tio? Mi sentas ke la poŝtkartoj finfine malaperos, ĉu? Jes, kompreneble. Tio estas tute normale. Do tio oni rimarkis ke kaj precipe mi antaŭe diris glumarkoj estis grandaj gravaj propagandiloj dum la tuta paso de la pasinta jarcento, sed kiam komenciĝis mesaĝoj per telefono, per komputilo, kiu uzis eĉ ne plu oni uzas por skribi bondezirkartojn por kristnasko kaj tie plu. Mi memoras ke mi devis tutan tagon por scribi bondesir carton al diversa amico e tra la mondo al familiano kai te più kai non ne on scribas tu simple du frasetoi kai sendas a cent
du cent recent homoi. Tio estas la bon deziroi. Ĉu havas ian signifon tio? Ne. Lo metio signifas nenio. Ciar do mi devas scribi la messaggio per il bon desiro. Yes, mi farò tutte nur uno kai sendas kai bona nocton. No. Vi povas et ne fare. Comprendere che anche mi ofte usas tion. Ciar la tempo estas tiam tro mal multa. Sed non mi diras anco mi eraris forlasante la postcartoin. Do, glumarco e balda ne plu existos, cioè nenio plu occupigias per ili. Do, postmarco e estos la samo, oni daurigos per individua postmarco e oni usos qualche cent por sendi saluto in el fora ilando e punto cae fino. Postcarto e anche un e plesto se il donita e do. Chi non farà se il fare il cano? Valdo e li estos sen lavoro? No, è tutte ne. Char ne esploras, ne nur collecta postcarto in por la plesuro rigardi do bone che vidu che il bella più cine, ne esploras, ne rigardas ciù esemple la chiù desegnis tion, ca il trovas che tiu ne estis esperantisto se grava pentristo, ca do tiam esperanto estis alte considerata, dum non, no, io malpli, ne daure clopodas construi la pere de tiui esperantaso e clopodas construi la historiona della esperanto movado. Cio estas la mia lasta manio, estas trovi, che mi diris, la subscriboin de grava esperantistoi. Vidu, iam oni trovis subscribon de Zamenhof suffice ofte, nun ne plu troveblas. Ili estis ciui accetita, e mi ne sias de ciui, ne ciam estas esperantistoi ciui accetas. Quanca, char facte, ni devas diri che Esperanto, che Zamenhof estis grava persona, cae anca un esperantistoi, e mas havi lian subscribon. Cai per detti, do, mi serchas tion subscribon, cai reconstruas la vivon, la biografion de tiu homo. Tu estas serchado en la malnovae revuoi, malnovae libroi, cae te plu, cai oni malcovras che tiu homo estis yes, esperantisto, se li estis grava curacisto, li estis grava verkisto in sia lando, li estis kaj te plu. Da. Tiel, ni ne ludas nur per postmarkoj. Tiel estas belega. Estas por mi estas tre belle, ĉar mi malkovras ĉiupaŝe kiom da gravaj homoj komencis nian movadon, komencis antaŭen puŝi nian movadon. Kaj se mi rigardas en la aktualo, iomete mi ploras. Estis homoj kiuj dediĉis sian tutan vivon all'esperanto, vede, necredibile. Do. Ciò viene iam enuas, pro mia parolato. Manfred, buon volo. Elda, mi ancora havas demandon, anca mi collectis multain esperantajoin cae aparte postmarcoin. Ciò estas iu museo, cie ili estas sisteme collectitae. Yes. Do. Mi comenzas de dirante al vi cition anstata o respondi al via demando. E la fine de ottobre della dudeca cagis la trideca o caso so amo seminario
non de quarla, pri archivo, archivado, cai collectado de esperantajoi. Cai tiama onitie parolos pri la granda problemo de l'archivoi cui ni havas heime. Cio estas collectanto? Havas multan materialon generale, mi diras generale, la ossia povo, qualche plumi, havas tutan ciambron, sed cion mi faros estiu materialo? Al cio mi transdonos gin? Ciù gi estos dispezigita, diserigita, cae vendita in auzioi retae per ion da mono? Ciù gi estos forgetita, mis sias pricolectasoi de eminentai filatelistoi, cies materialo estis forgetita en rubuio? Da bone ni devas pensi per la istontezza di mia collettaggio. Cai tutto nuo è la Esperanto Museo in Vieno. Chi acceptas testamento in post lasciaggio in de tio chi on oni collectis dun sia tutta vivo. Oni devas contacti gin. Alia eblo, do estas plurai museoi, se vi rigardas en retejo, vi povas nur scribi Esperanto museoi, cae vi trovos multai ades, estas multai, sainas che ne estas multai museoi en pri Esperanto, en Europo cae aliloce. Do, poste, estas ecvenis, extartis la laboro de quelcae belgoi, famae belgoi, cae conatae belgoi, cui decidis fondi asocion nomatan Internazia Esperanto Archivo. Ili cunmetis iam, cae acceptis iam, la post lasajoin dei diversai esperantistoi che intensas costrui domon en kiu oni povus porti la materialon kiun homoi necias al kiu transdoni. Do, pli bone ol mi, la afero estos discutita dum tiu seminario, char partoprenos grava in cae competentae personoi rilate alla problema de archivado cae conservado de materialo pri Esperanto. Mi consiglas vin, cae se vi lasas al mi vien ret poston a me, alcendo salvi la ligilon por partopreni in la ret conveno. Cioè, partoprenos la directorino exemple, comprenebbe Twitter e la Museo de Vieno, vino estos directorino della museo in Svitami, cai esto es el Zagrebo, anca o calquedo. Char facte la problema, la grande problema è sta. Mi visita sotte la auzioi en rete, cai trovas material, un principe poscarto, in cai simile, ciam della sama nomo. Do, tio signifas che tio estis possedaggio de esperantisto che conservis la diversa impostcarto in calte blu cai la posteuloi forvendis en rete.
per esempio anche de io italo Mario Dazin che io mi bone conis kai la ne poi por vendis la tutta materiale in reto kai grava come se gi restas commettita gi hava sian valoro non se gi estas dispezigita valoro ne plu estas. Tutte ne dankinde. Mi corre danca al tio in chiu scribis, kai dankis pro mia interveno, kai minor propagandas aligiu al farec. Subteno nian laboron, partopreno e ne lavoro, con lavoro, certe vi havas molta inzio in pri la historio de Esperanto. La verda lumpeo estas ie via dispono. Mi sendis la adreson de la agado de amo en la chat, eble vi povas legi ĉi tie. Ah, yes, bone. Giusto per Amoru, la tutta possedaggio di Amoru, parto della possedaggio li distribuis al chi li desiris, cai alian parto li trasdonis all'UEA. Che ci vividi se chi occasis all'UEA? Yes. La tutta biblioteca iris al Slovacchio. Che io caso supposte chiama questo sio a brutta catastrofe evento? A chi io sposte più materiale, più estas preziosa, rara, unica? A chi io de nuovo sulla in l'auxio e in rete? Do. Mi changi, ciao, mia onua penso estis, anta o al morte mi testamento salue a. Mi tu changis di un ideon. Ciao, c'è uea, gine estas secura. Absolute. Neniu comprenas la valoron de la granda historio qui cusas malanta unia movado. Neniu comprenas. Nine estas tempo perdantoi, ni estas culturitae personoi, chiu comprenas la valoro, chiu estas malantau esperanto. Caido, mia idea estas giuste, au vieno, cai au al tiu archivo en Belgio. Tiu estas la play sicura e blesso al principio vieno. Alia problema, certo, ne estas problema. Dun tutta vivo, me ne sia su tutta vivo, se tamen dun duona vivo, ogni collectas te un materiale, no? C'era ogni sciatas esperanto, ogni sciatas la lingua, la idea, che ti plu. Arrigas materialon. Kai che mi volis diri? Mi perdis la fadino. Ne, che mi volis diri? Ah, diable. Da, ni lasso. Bedaurinde certio estis. Ciu casi coran dankon por via granda preta rigardo. Mi lernis multon. Dankon al vi, kiu havis la pacienton ascolti min.